Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ichi ndi chithunzi cha mnyamata wa zaka 28 amene akuganiziridwa kuti adabaya mwana wa zaka zitatu pakhosi komanso kuti adamugwiririra malo ake onse awiri obisika ndikumuponya padenga iye ndikuchokapo kumapita kumakamwa mowa ndi anzake. Mwanayo ndi wa zaka zitatu zina ake Waruna. So uyuyu mnyamatayi si bambo ake mwanayo, ndonena kuti mini amapanga chibwezi ndi mayi ake mwanayi amene ali zaka 20, mwanayi ndithu wakula ndi abambowa. Alright, ngati mnyamatayi wathandiza kulera mwanayo. Mayi ake mwanayi amagwira ntchito, akhauta apita ku ntchito nthawi zina amakhoza kumusiyira mwanayo boyfriend wake at that time kunena kuti amutani amuyang'anire mwana uja. Ndezi mapezeka zoti iye sanali mlendo kunyumba kwa mayi ake Waruna. Mayi ake Waruna amakhala ndi mayi yawo amene ali ngati agogo ake Waruna. Ndezi nazapezeka zoti amlongoziwa adatsapalamula. Kupalamula wake kunena kuti iwo anapita kumuwandazi nzawo. Apita kumuwandazi nzawo kunali mtsikana wina umene uja wa zaka 15 amene amamwa mowa ndi anzake. Akumwa mowa nazapeza zoti mtsikana uja anapita ku toilet. Wapita toilet mene amabwera napeza zoti mowa wake pa tebulo palibe. Mowa wanga unali apa, watenga ndani? Hayi, watenga mlongozi. Pamene amapita kwa mlongozi anthu aja ndikwamba kumenyana kumene kuja. Mlongozi anammenya mtsikana uja pakufika pona kuti anthu anathamanga ndikalelesa ndikumutengera mtsikana kupita ku polisi. Wapita ku polisi ku Diepsloot kumeneko momoti nawo apolisi iti anene kuti mwana kodi uli zaka zingati? Zaka 15. Mwana wa zaka 15 malingana ndi malamulo ku South Africa saloledwa kuyankhula ndi apolisi opanda lawyer okhala present kapena makolo ake mtsikana kukhalapo. Momoti ayimbire mayi ake, mayi sanayimbiridwe. Pamene apolisi anangotenga statement kusegula case number ndikuwatumizira case number yawo mayi ake mtsikanayo. Tsikana ofika kwawo mayi ake kumona magazi wa bwanji, hayi nali ndewu kuthaveni ndi mlongozi. Ndi pamene amamuzota iweyo number 1 ndi mwana wang'ono sukuyenera kuzimwa mowa kuthaveni makataniko. Mayi ake anapsa mtima ndikutenga mwanayo kumtumiza kumuzi. Basi mayi ake anangolandira case number kuchokera kwa polisi ndi pamene phone yawo inaonongeka. Amlongozi anamangidwa, mlandu wake unali wa assault. Afika ku court mene kuja kunalibe mboni komanso docket imasowa. Mona pamene mlandu uja anaupanga dismiss. Mlandu uja apangidwa dismiss nazapezeka zoti amlongozi tsiku lina pa 7 September 2025 anaupanga ulendo kupita kunyumba kwake kwa ndani mayi ake Waruna. Kwafika kumene kujaku mayi ake Waruna anali ku ntchito komano agogo ake Waruna anali kumene kujaku ndi Warunayi. Nazapeza zoti mlongozi anawuza gogo cha mangofuna ndirani ndimone Warunayi komanso bwanji ndatengera nawo ku shop ndikagulire maswiti. Agogo cha mukhoza kwatengera nawo ku shop kwagula maswiti. Izi sizinali zachilendo ngati mene ndafotokozera mukunena kuti mwanayi amaleredwaso ndi mlongozi mayi ake akakhala kuti ali ku ntchito pa nthawi imene anali mu chibwezi. Mayi ake mwanayi ndi mlongozi. You get? Basi agogo aja apereka permission napezeka zoti mlongozi anachokapo ndi mwana uja. So ngakhale inatenga nthawi yayitali kuti mwana uja sakubwera ku nyumba kuja agogowa samadandaula because amamuziwa mnyamatayi. Napezeka zoti mwana wina akuyenda kudusa nyumba yake mlongozi anaona padenga pakuoneka ngati chinthu. Ni amaona kuti pali ndithu mwana, anthu amukomne amaona kuti ndi bebe Waruna. Bebe Waruna anatengedwa apita kuchipatala, achipata zati kulira pansi pa kuzipatala zina zikulu zitatu. Ende kumene kujako mwanayi analandira ndithu masajali akuluakulu kuchepesa kumusiku komanso kumusoka pakhosi pa. Ende mwanayi at the end napezoti amupanga induced coma. Alright, ndi pamene 2 days later anthu amu community anamba kusaka, apolisi anawuzidwa wamusaka mlongozi. Ende amlongozi anapeza 2 days later ali kumowa ndi anzawo akumwa mowa. Atafika kumene kujaku kumugwira iye sanaloda bwayi. Ndicho mwamadaba una zoti mwanayo akadali moyo, hayi ndi satana amene anandu mene zija. Technically ngati kuti akupanga confess. Nambe zoti mlongozi wamangidwa wapita ku polisi pa 12 September 2025 anakaonekera kuti ku court. Onekera ku court napezeka zoti apolisi zimachita kuonekera kuti ndi osakonzeka
sanatenge statement inalese kwa mboni, sanapita ku chipatala kampanga asese mwana uja kuti apange collect DNA evidence uchokera kwa anthu ku chipatala. Zonse zija sizinachitike. Inapezeka zoti ku court kuja Randburg Magistrate Court anapanga postpone mlandu uja siku lina kwapasa nthawi a polisi amene akupanga prosecuting nkhani kunena kuti apange gather information inaliyonse yomwe akufuna. Mlandu uja unapangidwa postpone walowaso ku court chimozimozi a polisi alibe umboni. Ndi pameneno unapangidwa so postpone pa 7 November. And pa 7 November paja akalowa ku polisi zapezeka zoti palibepo china chilichonse chomwe chachitikaso ngati mmene zinalili mbuyo muja. So bear in mind atakalowa ku court pa 12 September 2025 anthu okwiya amodzi anapita ku nyumba kwa mlungusi ndikukaphwanya sheki yomwe amakhala. And kumene kuchako anakapezako kuli mipeni, anakapezako kuli mamaski, komanso kuli zipolopolo. Nyumba ija inali ya sheketi ya malata ayiphwanyaphwanya, anayimbira apolisi kuti tapeza zinthu izi bwerani. Apolisi anafika kumene kuja ndagala iya nyumba imwe ayiphwanya kwambiri palibepo chomwe tingapange. Apolisi anabwerera sanapange bother so kutenga mipeni icho kuti mwina akayiyeze for DNA evidence kuti apange compare ngati kufanana ndi pali DNA evidence ya mwana kuti apeza mwina timagazeti ake pamene amancheka pakhosi paja. Zonsezo sizinachitike. Komanso tinafotokoza kuti nyamata amlungusi sanagwidwe ndi polisi, anagwidwa ndi security company yomwe inatenga mlungusi uja ndikukampanga handover kwa polisi. So wamkulu wa company anapita ku polisi kukafotokozera polisi kunena kuti panali mphekesera, noti mphekesera panali mlandu onena kuti iye anamenya mwana wa zaka 15 and chimozimozi mlandu uja utapita ku court docket inapanga missing. Maona paka mlandu uja unapangidwa dismiss ku court. Komanso panali mphekesera zonena kuti iyeyi akuti ndwa ku Zimbabwe mphekesera zikumveka kuti ku Zimbabwe iko kuli mlandu umene ukumveka kunena kuti iye anapha munthu eni mlandu uja anauthawa. Apolisi aja anangwauza anthu wakunena kuti iyayi inuyo muyeneka mukafufuze mukamva kuti ndizoona ndi mubwereso kunoku ife tikuthandizani kuti mupite kwa Interpol. Zomwe zisali zoona kuti munthu wamba ayambira patipo momoti apolisi wa amene ini ntchito yawo kuti afufuze. Komanso panali anthu ono okha amuzi ataona kuti apolisi zomwe akupanga zikoni kuti chinyengo chikulowererapo komanso ntchito yawo sakugwira bwinobwino okha anayamba ma investigation. So bear in mind now mlungusi paja anali kundende nkhani yake yomenya mwana wa zaka 15 ndezapezeka kunena kuti anatulusidwa pa 20 August 2025. Napeza kuti mtsikana wina anasowa ndila lomweli ku Diepsloot. Anthu anda ku Diepsloot mwana wasowa thupi lake linazapezeka 24 August 2025. And munthu uyo anapezeka kuti nayenso wagwiriridwa kumusiku malo onse awiri komanso pakhosipa ndiochekedwa ngati mmene wachekedwera bebe walunayo. Komano chosiyanisa anthu awiri wanchonena kuti iye anali atamenyedwa mutu. Difference inali yokhayo. Kwa uza apolisi palibepo chimene akupanga. Pa 7 November 2025 mlandu uja ukalowa ku polisi chimozimozi prosecutor wa lead detective ankhani palibepo chomwe apanga. No DNA evidence collected, sana mpange assess victim, sana yankhulani ndi eyewitness wina yeso utenga statement. So anthu amanena kuti apolisi zikuoneka ngati kuti chinyengo ndithu chalowererapo. So guys, protect your kids in any way that you can. Even if it means kunena kuti kulesa mwana wanu kuti asamaoneni ndanthu ina adila. Please do that. Zikoli inaipa. When money is involved, zimapezeka zoti pena polisi sagwira ntchito yawo bwinobwino oloka when mankhwala is involved zimapezeka zoti that's just going south. So please tiyeni tatetezeni anawa, even if it means kunena kuti ana akulera toka osalola anawa kuti azileredwa ndi munthu wina wadera. Eyetu inuyo mukhale ndi tsiku lopambana. I will see you in the next video. Bye. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.